We tamuseyo. Tamuseyo. Eh? Ukoboye saa tsenga? Nama ukobola sawa ati. Eh, ulekhele kukhuwa omulayi. Eh, mulehelo, mulehelo nga omulayi. Eh, manya eliwo shesi witsilekho ninasho shesi akhuweye. Ambeyo bundu butini busa buli muwasewu nalela leba edemu yowo. Eh? Leba edemu yowo. Eh, umungwana. Ari umwana arerere shina? Amuweya liwondo bona ni buchekhe mukhafela nibyo byesi ama khwitsa ninabyo. Eh, kale. Mbo khutsa khulya buchekhe ni liwondo. Fana ela abeye bulayi ta. Owamwilile kumukati ebindu bikali busa niawa busa buchekhe ni liwondo byonyene. Iyo kukhu oba mbawo shesi akhuweye ta oba wakhuweye shina uli ni khusimatsaka wawuliye. Ukakhusalilakho ningokho tawe. Wade wumambila busa khanywinywi ta. Balamba busa kamawondo ni buchekhe. Ukanila khuwambila ingokho abe wabayilayo tsingokho. Opa, opa, Aha, shina? ate obolela kuwa kamawona nga esasali umusetsa wewe sindi umusetsa wewe ta. Akhulangila ari umusetsa we. Eh, indabula busali wali umusetsa wasena wakani senandula. Ah, iyo kukhuwo aba mung'ayo. Itsa aba mung'ayo busa. Mubolele. Eh? Ululu winyayila utamusewa omubi sindi umusetsa wewe namwikanile kamaya unanga ese walisa umusetsa wewe. Ari alomele bubi shina ene? Ananga sali indi umusetsa we ise tamusewo inga nempangafuyo. Bona bona igurube eyi. Nyo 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 nyo. Iyo kukhuwo. Ilatsaka bondi umumanyile. Ise mukana ta niyo mulosi onuma ese ali indi umusetsa umusetsa wewe ndyana mubolele niyamwikanile kamaya. Mayise. We, iwe tamusewo. Iliwo shesi uli khunyimakho. Isese ta tamusewo mwene inga nempangafu. Uli ni khumanya ori iyo kukhuwo. Nga ali khuloma eshindu aba ali khung'aya. Alaba ali khukhuwa bucheke ni kamawondo utse ukhalange kabalagala. We mungwanyi, kanikha ni luwoyako lwowo kambila olwana lwowo lulukhakhurere biyangafu. Bolela kuwulile. Lekha tamusewo mubolele ori ali khwinyayila akhwinyayila khuchibanda. Ali khwinyayila khuchibanda? Itsana, itsana, rera kumurweko.